todas e a todos. Estamos aquí na villa de Choarca, nestos xardines de la Fonte Baixa, onde nos presta, pues, decimos unos versos para todos os que estáis aquí de visitantes, y seguramente habrá más veces, porque me parece que hay un sitio pues como muy idílico para poder recitar poesía. Yo soy Esther García, presidenta de la Asociación de Escritores de Asturias, y conmigo pues traigo 12 poetas pertenecientes a la asociación. Vamos a empezar con Isabel Marina, que va a recitaros un poema. Isabel Marina es una poeta de Avilés, bien de Avilés. Escribir es una costumbre que tengo cuando empieza el día, y a veces tengo visiones muy agradables y me sirve de mucho. Esta es una de ellas. Una nueva claridad. Este es el comienzo de un día, de una claridad nueva. Esta es mi ofrenda a los dioses, mi resquicio de libertad. Esta voz pequeña, minúscula entre todas las voces. Mi insignificancia que se alza como un punto al final de un escrito, como un niño que desde un rincón sueña un futuro prodigioso. Y qué hermoso es soñar. Y qué dulce es este momento, esta voz sin importancia, esta página en blanco donde escribo cada día todo lo que no existe, lo que no existirá jamás, y me abruma con su belleza. Esta es mi ofrenda a los dioses. Mi ser diminuto baila, rodeado de seres, la danza mágica del cosmos. Este es el comienzo de un día, de una nueva claridad. Muchas gracias. Y ahora tengo... No sé si se oye bien, no se oye nada. Tengo el gusto de presentaros a Chema Ladro, cantautor, que viene desde Piloña y va a interpretar aquí una canción para animar un poco. Paco Ibáñez, el poema de José Agustín Goytisolo. Tú no puedes volver atrás, porque la vida ya te empuja como un aullido interminable, interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdida o sola. Tal vez querrás no haber nacido, no haber nacido. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Como ahora pienso, la vida es bella, ya verás cómo a pesar de los pesares tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. Y un hombre solo y una mujer así tomados de uno en uno son como polvo, no son nada, no son nada. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Como ahora pienso, nunca te entregues ni te apartes en el camino, nunca digas no puedo más y aquí me quedo, aquí me quedo. Y otros esperan que resistas, que les ayude tu alegría, que les ayude tu canción entre sus canciones. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Como ahora pienso, la vida es bella, ya verás cómo a pesar de los pesares tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. No sé decirte nada más, pero tú debes entender que yo aún estoy en el camino
en el camino. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, como ahora pienso. ¡Bravo! Muchísimas gracias, gracias. Carmen Sánchez. Bueno, después de Goytisolo y de Aladro, voy con mi poema. Rapsodia española. Insistente Ravel en su bolero repite una y otra vez su melodía y yo asciendo palabras, músicas de arena y viento. Dice así el poema. Un cuello de cisne se apoya intermitente en tu regazo y vuelas mientras canta mi voz en tu cabeza y sigue haciendo bucles al llamarte. Me asomo a tu ventana, huyes precipitadamente. Mujer bravía, pies de garza, corazón triste. Una malagueña sale a tu encuentro. Voces, ojos, piel de garza y alas te envuelven el alma. Inmóvil ajetreo se revela frente a ti. Inmóvil observas. Mujer bravía, pies de garza, corazón triste. Vuelves al mar con la brisa de habaneras a tu encuentro y aquellas gotas de bruma perfuman tu alma. Por fin taconeas en la playa, saltas círculos de espuma que adornan tu piel blanca. Mujer bravía, pies de garza, corazón triste. Luminosa escena, cortejas música de viento. Depositas las riendas de tus alas a su lado y aún te escapas, acunada por 5 violines, 2 violas y un contrabajo. Mujer bravía, pies de garza, corazón triste. Vuelas y asciendes, allende te refugias, inaccesibles, en acantilados de plata y luna. Muchas gracias. Bueno, quiero agradecer al Ayuntamiento de Valdés, que fue quien organizó junto con nosotros este recital. Pues aquí presente Susi, concejal, no sé por dónde anda, y bueno, va a visitarnos también el alcalde seguramente a lo largo de este trayecto, así que muchísimas gracias al Ayuntamiento por ser sensible pues, a la cultura y a la poesía. Gracias. Y ahora va a recitar Mirta Chamorro, que viene desde Candamo, poeta de Candamo. Bueno, no yo de Candamo, pero vivo en Candamo, o sea que igual, ¿no, Mirta? Buenas tardes, voy a recitar Amor constante. El amor que sueña con quien a su lado duerme es leal hasta que alcanza la noche eterna. El amor que divide el corazón y lo comparte asume en cada sístole carencias de otra arritmia. El amor es el toque de alerta más continuo, el salto hacia el placer de cada instante, la voz que canta por cualquier cosa. Es vigilia en la alborada para no perder, ni por un momento, la cálida presencia bien amada. No es veraz el alma herida por flechazo si coloca al ser amado entre los débiles o confunde en un golpe voraz de narcisismo la imagen propia venerada en el espejo. Si es amor y no enciende las antorchas del camino, si no allana carreteras, no canaliza los mares, si destina más horas a los lazos del capricho, no es amor. No será digno de esculpir esa palabra en el árbol centenario que susurra a toda brisa. Y si un dolor no haya fin en el hombro amado, recibe un cuerpo helado, una gélida mirada, un vaho que no empaña los cristales, no hay amor. Se diluye, se hace lluvia que acribilla, se pierde embarrado en las regueras. El amor es la oleada constante que nutre las arenas en las playas donde el azul se regenera. Soporta los vientos del norte, estos no. La ceguera repentina de un sol intermitente, las falsas artimañas de otros roces.
En los días grises, en las tardes que mueren y parece que nos llevan consigo, el amor es la llamada de auxilio, la súplica de ayuda que nos asiste, sin negociar y sin demora, con un legado de ternura que abandona el cerco de egoísmo. En el amor confluyen brotes de alboroto como una bandada de gaviotas. Se ofrecen las manos, sin guantes, sin anillos, en legítima esperanza de respuesta. Si es amor, nos convierte en satélites de un astro. Cambia a capricho nuestros nombres, anula libertades, pero qué hermosa es la noche en las estrellas, aunque brillen presas de sus órbitas. El amor nos trae constante la imagen añorada, no es refugio banal de mocedades, retorna en la mirada senil, en el silencio final, saciado de recuerdos, antes de cerrar los ojos a la quietud eterna. Esta madrugada ha muerto en el UCA un compañero de trabajo muy querido para mí, casi como un hermano. Fue atropellado ayer en Avilés, en un paso de peatones, por un joven de 21 años que dio positivo en alcohol y en cocaína y huyó dejándolo mal herido. Le quiero dedicar a Paco Romo, Francisco Ángel Romo Esteban, compañero de muchos años de trabajo, ATS como yo, este poema de Juan Ramón Jiménez. Yo sé dónde está, a veces se dice a dónde estés, no, yo sé dónde está Ángel Francisco Romo. Está en los corazones de los que lo quisimos mucho, está en el alma, en las entrañas de montones de enfermos que recibieron sus cuidados, y para él va en este lugar que sé dónde está este poema de Juan Ramón. Y yo me iré, y quedarán los pájaros cantando, y se quedará mi huerto con su verde árbol y su pozo blanco. Todas las tardes el cielo será azul y plácido, y tocarán como ahora están tocando las campanas en el campanario. Morirán aquellos que me amaron, y el pueblo se hará nuevo cada año. Y en el lugar umbrío y encalado de mi huerto, mi espíritu errará nostálgico. Y yo me iré, y me quedaré solo, sin árbol verde, sin pozo blanco, sin cielo azul y plácido, y se quedarán los pájaros cantando. Antonio Labordeta, el canto a la libertad. Creo que en este sitio le hubiese encantado a él cantar esta canción y a mí escucharlo. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya y mi frente, y tu gesto de siempre caerá sin levantar huracanes de miedo contra la libertad. Haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar
aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Sonarán las campanas desde los campanarios y los campos desiertos volverán a granar unas espigas altas dispuestas para el pan, para un pan que en los siglos nunca fue repartido entre todos aquellos que hicieron lo posible por empujar la historia hacia la libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. También será posible que esta hermosa mañana ni tú, ni yo, ni el otro la lleguemos a ver, pero habrá que forzarla para que pueda ser. Que sea como un viento que arranque los matojos y traiga la verdad y limpie los caminos de siglos de destrozos contra la libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Muchísimas gracias. Gracias. Moi boas tardes. Del meu libro Una mesma piedra voy a recitar el poema titulado Mollón, que reflexiona sobre esa lucha diaria que los humanos mantenemos contra el paso del tiempo. Andamos per estes tierres na vertal, manses, baixo los soles erondiegos, nelles olvidamos la vida y la muerte, l'aliendu del amor, la fosca ausencia, la patria muda que nos regala el pan, cantaño foi semiente en mano sabia. Olvidamos también que un día fuimos nenos, que perdimos la mocedad en fotos valeros, que buscamos pelos caminos la rosa secreta de Gis. Arrecha la piedra caliar del mollón, divide tierras y heredades, que non puede mover la mano del home, casi como el tiempo que nos parte la vida. Buenas tardes, estoy encantada de estar aquí en Luarca, en Chuarca, en este lugar tan maravilloso que no conocía. Voy a leer dos poeminas. En primer lugar, el primero, que pertenece a esta antología poética, Haz con versos, haz versos con versos diversos. Quiero también con este detalle hacer un homenaje a Fernando Balbuena, que fue el patrocinador de este ejemplar en el que participamos muchos poetas que asistimos a su tertulia. Es un poeta vilesino que me consta que en estos momentos difíciles para todos él tampoco está pasando su mejor momento. Aparecen 10 poemas pequeños míos que no tienen título, están numerados. Leeré ahora el que abre y después leeré el que cierra. Están agrupados como si fuera un mini poemario con el título de El viento que mueve el vuelo de mi vestido. Cuando me enamoro, todas mis células nómadas están felices. Me instalo en la matemática exacta de un anhelo infinito y sin cesura. Los poemas se derraman, perplejos y tibios, como la cera de las velas. Hasta el silencio tiene una melodía como suave roce de terciopelo. Entra por la ventana un multicolor abanico con forma de mariposa. La noche
es una leve sombra de ensueño entre dos luces. Y entonces sé con certeza qué viento ha de mover el vuelo de mi vestido. Gracias. Hola, buenas tardes a todos. Estoy encantada de estar aquí y por fin poder recitar un poco al aire libre. Se titula En el vértice del corazón. En el vértice del corazón, las esbeltas amapolas crecen sin permiso, hasta alcanzar trepando por la tráquea las bocas hambrientas de amor. Suspiros llovían sobre sus quebrados sueños, artificiales luces recorrían las solitarias calles para encender las ganas de vivir. Asomados en una congelada ventana, los chiquillos prendían sus inocentes cerillas, escondiendo debajo de la cama todos sus miedos. Los callejones serpenteados de vacío se contoneaban prostituyendo todas sus esquinas. Ocupas de una paupérrima vida hurgaban en lo más profundo de los contenedores. Ojos inmensos como el universo destellaban entre haraposas mantas en los fríos bancos de un día de reyes, sin más anhelo que la preciosa y embriagadora luz de una farola, garabateando sombras chinescas en forma de cálido hogar, mientras suena la canción de Mercedes Sosa. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Solo le pido a Dios. ¡Ay, madre! Muchas gracias. Gracias. Bueno, quería compartir con vosotros un cachín de la traducción del Cuervo de Edgar Allan Poe. En una medianoche brava meditaba yo feble y triste entre ciertos raros volúmenes de sabencia ancestral, cuando de sópitu un golpe suave vienome a despertar, como si de quien tuviera picando en la puerta del mío estragal. Llega algún visitante, pensé yo, petando en la puerta del mío estragal, nada más eso y nada más. Ah, con claridad recuerdo que yera en el cielao a vientu y cada brasa morrebunda abordaba el propio espectro en suelo. Arranaba por la mañana, en devaneu buscaba conseguir de los míos libros descanso al dolor, el dolor por Lenore perdida, la exquisita virse radiante que los ángeles llamen Lenore, en si no me qui por siempre llamas. Y el xuxuriu sedosu, murniu ya incierto, de cada cortina púrpura, emocionóme, enllenóme de fantásticos terrexíos nunca sentíos primero. Asina que agora, pa calmar los yatíos del mío corazón, quedé repitiendo, yeda algún visitante, suplicando pasar de la puerta al mío estragal. De algún visitante tardiego, suplicando pasar de la puerta al mío estragal, nada más eso y nada más. Darreu, el mío espíritu fortaleció, nun dulde más entos. Señor, dixi, o señora, suplico de haberes el so perdón. Pero el fechu, ye que estaba apigazando, y tan se le vinistis a picar, tan suave vinistis a petar a la puerta del mío estragal, que apenas estaba seguro de sentivos. Abrí yo la puerta de par en par, estaba allí la oscuridad y nada más. Muchas gracias. Amor azul. Empieza con una cita de Mario Benedetti que dice: lo que conoces son mis nubes, son mis silencios. En la alcoba, en penumbra, a tu lado me pregunto, ¿qué color viste el amor? ¿Qué color las palabras que escribes en mis labios? ¿Qué color los suspiros y tus manos? Imagino delirios en tus ojos, imagino luces, sombras, viento y nubes en la alcoba. ¿De qué color el silencio y los abrazos? ¿Qué color el de los besos? Me pregunto mientras sueño el mar que brama enamorado. Tú, que conoces mis nubes y mis gestos y mis locuras. Tú, que conoces mis quimeras, me susurras.
porque buceo en tu mar y siento el cosquilleo de tus olas. Esta noche, desde esta noche, el amor es azul y azul ha de ser siempre. Y suena así. En la alcoba y a tu lado me pregunto qué color viste el amor, qué color las palabras que escribes en mis labios, qué color los suspiros, los besos y tus manos, qué color el silencio, qué color los abrazos, qué color, el color de los besos y el del mar que brama enamorado. Tú que conoces mis nubes, mis gestos y mis locuras, tú que conoces mis quimeras me susurran, qué color el silencio, qué color los abrazos, qué color, el color de los besos y el del mar que brama enamorado. Imagino delirios en tus ojos, imagino luces, sombra, viento y nubes, porque buceo en tu mar y el amor es azul. Qué color el silencio, qué color los abrazos, qué color, el color de tus besos y el del mar que brama enamorado, qué color el silencio, qué color los abrazos, qué color, el color de los besos y el del mar que brama enamorado. ¡Bravo! Bravo. Bueno, felicitar a Esther por esta letra tan guapa y a Julia que no pudo venir por esta música también tan preciosa. Muchas gracias. Bien. Bueno, pues ahora Ignacio Galán. Bueno, presta mucho compartir esta tarde aquí con todos vosotros y vosotres. Nada, voy a llevaros un poema que se titula Regato y que me parece que, bueno, paseando por aquí como que me apeteció. Siento el ruido del agua pasando pel viejo regato.
Siéntolo ahora, igual que mi abuelo cuando yo era niño. Y siento al miralo que también el huelu de mi abuelo pisó esta tierra y sintió este mismo ruxerrús que siento güey. Y entonces entiendo que me vencé ya esta tierra. Pongo y cara a un sentimiento que no llega a explicar y que xuncía a personas que no conocí, pero llevo dentro y na memoria. Ahora sí, entiéndolo. Ye nada más eso, el mismo regato. Uno que se titula Anuncio por palabras, de Aurelio González Obies. Se necesita un ser que quiera compartir lo poco que tenemos, de lo mucho que aún queda. No han de importar sus años, su condición social, su domicilio, pero es urgente alguien que entienda todavía por qué se van los pájaros otoño arriba, a qué ha venido el hombre, a qué flor pertenece el color de los sueños, en qué mes se desbordan las razas infelices, con qué uva se pisa la esperanza, con qué refrán se cura la maldición de estar siempre tan tristes. Se requiere que sepa manejar el idioma de las cosas sencillas y calcular el radio de los besos y valorar los rostros que carecen de marca y escribir en presente las ilusiones muertas y entender la estructura de los gestos, preferentemente niño, hombre, mujer, adolescente, de la piel que quisiera con los ojos redondos como un significado. Con la voz siempre en fuga, como las libertades, y las manos abiertas, como 10 intenciones. Pero un ser, ante todo, que jamás haya visto un chubasco de sangre, que no haya puesto nunca una trampa a la vida, que haya bebido a veces un mar de malos tragos, y a veces con la rabia haya comido tierra. Es también requisito presentarse a deshora, con el inmenso encanto de lo que no se espera, con la sonrisa fresca como un chorro del alma, y el eterno secreto porque uno se enamora. Alguien que prometiera que es preciso muy poco para ser muy feliz a toda costa, pero es urgente sentir sobre la piel palabras para Julia. Sin duda alguna, España no va bien, como el resto del mundo y el fondo de la vida. Necesitamos agua, pan, un poco de esperanza y poesía. Bueno, y ahora yo creo que nos vamos al mirador y allí vamos a recitar un poema cada uno de los que estamos aquí, ¿vale? Los móviles ahora son la facultad. Ya tenía ganas, Voy a recordar a Rafael Alberti, música de Paco Ibáñez, A galopar. Las tierras de España, las grandes, las olas, desiertas llanuras. Galopa caballo cuatralbo, jinete del pueblo, jinete de espuma. A corazón suenan y suenan, resuenan las tierras de España en las herraduras. Galopa caballo cuatralbo, jinete del pueblo, jinete de espuma. A galopar y hasta enterrarlos en el mar. Mirar, cuando pensaba en recitar aquí, pues me acordaba de la última vez y me acordaba de grandes árboles. Hoy he visto que está mucho talado y tengo ganas de venir cuando todo renazca. Pero bueno,
como si estuviera en aquel de hace 6 años cuando estuve por última vez. Verde refugio, verde, cuando escapo y aplazo la lucha que en ti se desvanece. Me diriges hacia el punto de fuga que es la paz cuando atardece. Contigo la lucidez de no decir palabras huecas, la soledad de estar conmigo, el no importa empezar siempre de nuevo. Espectadora de mis sueños, quedo quieta por miedo a despertarte, verde, de la luz con que emborrachas el momento. No es el atardecer, pero casi. Y el siguiente, no, tranquilos, después. Vuelvo otra vez a ver el mar. Si me habéis visto todo el paseo, yo he estado mirando al mar en todo momento. Pues voy a leer este poema. En mi océano de sábanas azules, tu barco navega y cabalgamos por las aguas de estos mares de pieles mojadas con sudor y deseo compartido de hembra que te siente y se funde con besos de pasión y espaldas dibujadas. 2 cabezas y 2 cuerpos en acción, 2 pechos y 2 sexos, buscándose, explorándose, fundiéndose, explotando. Muchas gracias. Pues yo creo que la poesía es una exaltación de desconciertos, una sombra de miedos, un acueducto de soledades. La poesía revienta las costuras de las palabras y casi nunca los poetas tienen razón. Y ahora, desde esa perspectiva, voy a leer este pequeño poema. He aprendido a saber auparme en el trastorno, llegar a lo más lejos con la palabra para contar mi daño, mi pasión, el desconsuelo o el amor. He aprendido a ir contra la moral que castiga los deseos más puros o más extraños. Ando con andares de noche en pleno día. Soy inquilino voluntario de la soledad. Por eso mi paradero no suele dejar nunca huellas. Pruebo el sueño en los parques y me echo a los caminos a vagabundear el amor. Gracias, gracias, gracias. Mar de junio. Esperaba distinguir la luz de junio, recorrer noches tan cortas y dormidas a lomos de corzos que sonríen, flotar amaneceres de mar frío todavía, con la frente sumergida en el solsticio. Y fue un junio de astucias para burlar los empujones, los chorros de agua, la fuerza desatada. Fue indignado el azul de aquella plaza, con argucias de halcón y luz de antorcha, que frotaba calor en los encuentros y prendía fuego a las hogueras. Despedía el beso fresco que me amó el Cantábrico, para acudir a llorar por los desahucios, mar de junio, y no acababa de marchar hacia la noche, por ser quien busca demorar atardeceres y se sienta a esquivar escalinatas. Si me habláis de tristeza, hoy es junio y caigo herida de sol sobre las plazas. Dejadme revivir noches de corzo, cantos de cárabo inagotado, que arrullan vigilias imposibles. Hoy me indultan las cárceles de antaño y no ha vencido todavía la avalancha, los escuros de goma y varas agridulces. Corrían tras de mí para gritarme que nadie soy, que mi voz es inaudita. Mar de junio. Sueño. Viajar encima de los zapatos de mi primo, jugar a las canicas, adivinar el futuro en su interior. Nada está escrito, no creo en el destino.
Salir del colegio con ganas de subirme a la montaña de carbón y quedar toda negra. Saludar a don Scoponi en la entrada, dar una vuelta encima de Tito, el percherón. Crecer con mis patines de plástico, buscar galletinas en Doña Pochi. Sentir que nadie me limitaba, vender semillas de amapola, de gladiolos, asados a la luz de la luna. Saludar a Patán, mi perro guardián. Saber que mi cabrito Pancho me entendía mejor que las personas. Ir al campo del Ocro y sentir que la tierra de mi madre es mi tierra. Poesía solo. Ya no busco entenderme, si no entiendo nada. Devoraba cada libro con el fin de encontrarme. Jaja, me da la risa. No pretendo ser tan ingenua. Ya me lo advirtieron y me dolió bastante. Ahora sabes menos que ayer. Jaja, es cierto. ¿Qué sé yo de la vida? Sería una mentira inventada si me creyera tan lista como... Putas comparaciones. Hace tiempo que mi salvación se encuentra en la poesía, pues es la única que me entiende. Compleja madeja de ideas enredadas que teje mi araña mente. Madre mía. Bien, pues para esta segunda lectura escuello un poema inédito, aprovechando que estamos neste lugar con tantos árboles, tantas raíces extranjeras también, porque tenemos árboles de todas las partes del mundo. El mío titulase Raíz de encina y también fala de raíces aquí y en otras tierras que te acuellen, como puede ser Extremadura, donde te acuellen muy bien y la tierra y también bien guapa. Raíz de encina. Aquí somos de cal, de fonte, de fresco, que pela noche ponse a falar a la puerta de casa. Da cuando vienen les campanaes a declararse prisioneres del tiempo, y son como un olvido de otra vida que un día dejamos guardada para poder disfrutarla más alantre. También guardamos les cenizas del sol, y una tarde vuelven a encaldearse, y son los labios que besa la luna, hasta que pinta de plata la llanera. Esto que ven los nuestros huellos, el concierto de les aves viajeres o l'arume vegetal de la devesa, son los cimientos de una patria nueva. De raíz de encina son los nuestros pies, y alcaldaos busquen no más fondo los caminos secretos de la tierra. Venimos de la incierta luz del norte, alluendi dejamos los montes, la heredad con la solitaria casa que curien los dioses familiares. Aquí o acullá, diendo o viniendo, de xuru vamos estar siempre. Muchas gracias. Bueno, cuando comencé leí un poema del principio del amor. El pequeño poemario que se incluye aquí, como os dije, se titula El viento que mueve el vuelo de mi vestido. Pues ahora os voy a contar el último, donde ya el viento no mueve ni mi vestido ni nada. No escribo para que vuelvas, lo hago para que no te hayas ido. Añoro todos los besos que no me diste, pero hundo mis raíces en la tierra orgullosa y oculto el frío que recorre mi memoria, y que no soy más que uno de esos cuerpos ajados por las rosas y el destino a los que el olvido escupe en la cara. Y quizá un día alguien te cuente que voy dejando todo el amor que no quisiste tirado en cada poema. Gracias. Bueno, pues yo voy a leer un poema de Pablo Teixón que se llama Sueño, Sueño. Na miña lingua extremamos el sueño del sueño. El primero, átanos al suelo, ponnos piedras nos bolsos, para que no nos muellen las nubes cargaes. El segundo, llévanos a trescombar los cumales inalcanzables, con reblagos alegres. Hay un momento, cuando el día manso declina, en que el sueño agarra de la mano al sueño, y en ese eclipse de extraña guapura crepuscular despunta un arrebato de lucidez, y pasamos a dormir, y trancamos la puerta, y trancamos las puertas. Gracias. Bueno, voy a leer un poema que va tiempo que no leo y que, ya que estáis aquí, que estamos tanta gente, para hacerlo un poco más vistoso, si me ayudáis a leer el poema, cuando os lo pida tenéis que decir conmigo, será por perres, ¿vale? Entonces vamos a hacer un momento de
de práctica. Vamos a ello. Será por Pérez. Pero todos a la vez y estas cosas. A ver, 1, 2 y 3. Será por Pérez. Perfecto. Pues vamos allá. Si salís aquí mismo, a la vuelta a la esquina, vais a topar un país con presidentes fatos a los que puede engañar una charanga vestida de príncipes árabes prometiendo ríos de petrodólares. Será por Pérez. Un país con presidentes demasiado listos que atopen trabajo para todos los amigos, y saquen comisiones hasta cuando merquen los bolis, los folios, los grapes. Un país con presidentes naguando por hacer una incineradora para quemar basura y de paso, para mi idea, los trapos sucios. Un país con alcaldes que pasen más tiempo en Chigre que en el despacho y que faen grandioses fontes en cada requeixo de la ciudad. Un país que reconstruye el lenguaje para no morrer del asco. Los emigrados son leyendas urbanas. La contaminación, un paraíso natural. La miseria, prejubilaciones. El despoblamiento y la puta ciudad Astur. Y la corrupción no son más que sobrecostos. Un país que deja caer los horros y levanta estatuas a Woody Allen. Un país donde funden los monasterios, los pontes, la lengua, la cultura. Un país en ruines que contrata a los yogi para vender los restos a los turistas. Gracias. Muy bueno. Usted seguro que ha sentido vergüenza alguna vez al decir que en su cuarto caía una gotera o que su pobre madre le hacía el bocadillo siempre de natas con azúcar. Son cosas de la vida. Confieso que en mi casa el olor a humedad era casi entrañable y todos los domingos se comían garbanzos, salvo en alguna fecha señalada. Que lloré muchas veces por no querer llevar los jerseys con coderas o no tener un lápiz con enanito arriba. Confieso que la ropa nos la daban los primos que ahora son albañiles y que nuestra familia se rompió por la herencia de unos metros cuadrados de baldosas con taras. Son cosas de la vida. Que a escondidas de todos y hasta los 7 años tuve el chupete debajo de la almohada. Confieso que los míos son personas sencillas. Usted sospecha que hablo de un padre que no sabe lavarse bien los dientes, de una mujer que escribe con mala ortografía, de unos hermanos fieles como la misma sangre y una casa que huele, cada vez que entro en ella, a las húmedas manos de la melancolía. Confieso que he nacido donde hubiera elegido por encima de todo, cada vez que naciera. Bueno, para Aurelio, el aplauso. A ver. Bueno, y yo voy a leer uno que se titula Suarca. Tu corazón empapado de salitre, el sol na ventana del espacio, las vagaviotas que se pousan en los balcones, ya que cantan, ya que glayan tarareando, y los huellos de la mar que me encandilan, y al brillo del sol tan perfumado, despiertan los pensamientos de la noite, y a los sueños por la calle desfilando, las pasiones y a los besos semaos por el asfalto. Miro dende lo alto el horizonte, la tiende chonxana del espacio, y al blancor de las casas, y a los cuentos, y a los cantos. El cantar de las encantas, el cantar de las serenas, ventolinos, remoninos y arremansos, y a la fonte d'agua bruxa que me mata la sede dun abrazo. El verano que chega sonoliento, filmanando historias de embarcaos, la nublina transparente y glamurosa, y a los sones suaviquinos de los pájaros. El silencio mañanero que pasea por las calles solitario de la mano del aliento del riscar, de la mano del alba y al orvallo. Las campanas xuguetian sones largos, y al tiempo al otro chao de la ventana, y al tiempo que caleia calle abaixo, y a las flores, y a los praos, y a las fiestas, y a los cantos, y a la voz de las mujeres y a los hombres, y a las redes que se enredan nas túas manos, y a las llanchas, y a las tiendas, y a la tsuna, cuando chega la noite alborotando. Las estrellas que presiden los teus sueños, los abrazos, los amores, no chugar más deseado. La nublina friolenta de la noite corre apriesa a dormir al empedrao. Los pesquitos y a pesquitas y a la xente de otros chaos. Las noticias de los homes embarcaos y a la gaita que chora las ausencias y a los nenos que dormecen arrochaos. El burbús de la mar y a otros cantos, los requeixos de la aurora, la solombra de los otros que se fueron, solombras y a figuras espumosas que se esmucen como el tiempo entre el agua de las folas y al remanso. El tiempo al otro chao del horizonte,
un pintor que pinta un cuadro. Tzuarca. Y bueno, no sé si despedirme con uno pequeñín de amor. Estaba con un verso de Miguel Hernández. Ábreme, amor, la puerta. Ábreme, amor, la puerta para escuchar en la madrugada, para probar el almíbar del amor, para respirar el aire de la ausencia desde el balcón de la esperanza. Ábreme, amor, la puerta del silencio para decirte una palabra. Mira que se amostia la tarde y achega la noite enfoscada. Ábreme, amor, la puerta para escuchar la tua casa. Bueno, pues muchas gracias a todos a los poetas por venir, que no nos has dicho día, por estar en este sitio tan guapo que a mí me gusta tanto, y a los de Tzuarca también, porque somos así, ¿no sabéis? Y bueno, a todos los que vinisteis a escucharnos, y yo creo que no será que vendremos más veces por estos sitios. Y bueno, no sé, Óscar no llegó, pero Susi, que está aquí, si quieres decir algo, Susi, ven para acá, anda. Porque en representación del ayuntamiento, que siempre nos traten bien. Y bueno, gracias también que nos hicieron los marcapágines y más cosas. Bueno, un placer. Sí, bueno, la mayoría me conocéis, soy Susi, soy concejal del Ayuntamiento de Valdés y bueno, soy un poco el encargado de estos jardines ahora mismo. Un placer para nosotros compartir con vosotros esta jornada, pero que lo pasarais tan bien como yo y que estuvierais muy a gusto, y es un sitio donde desde luego se presta a muchas posibilidades y una de ellas es esta. Nosotros, creo que el concejal de Cultura tiene ya hablado un poco la intención de tener un cierto espacio, un poco haciendo un guiño incluso a la poesía, para que haya un cierto rincón donde podamos conseguir que os sintáis especialmente en vuestra casa, aunque todo el jardín es vuestra casa. Nada más. Gracias, Susi. Sí, ya lo hablamos ayer con Ismael y bueno, pues estamos encantados de que en distintos sitios la poesía pues fluya, ¿no? Inundar el mundo de versos. Gracias, Susi. Bueno, entonces, para terminar, tenemos una petición de Mirta de Cantar al Alba, Luis Eduardo Aute, muerto hace un año prácticamente, creo que en el mes de abril del año pasado, en pleno confinamiento. Un poeta, músico, artista en general. Y como esta canción la sabemos todos, y para terminar este acto tan guapo, que yo os pediría, por favor, que la cantemos, o por lo menos el estribillo, lo que sepáis. Vamos a cantarla entre todos. Vamos allá. Voy a quitar la mascarilla porque no me sale cantar con ella. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas, que hieren como amenazas. Dice que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, al alba, al alba, al alba, al alba. Los hijos que no tuvimos se esconden en las cloacas, comen las últimas flores, parece que adivinarán que el día que se avecina viene con hambre atrasada. Presiento que tras la noche
vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandone, amor mío, al alba. Al alba, al alba, al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza, maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandone, amor mío, al alba. Vamos todos ahora. Y al alba, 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 al alba. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza, maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Al alba, al alba, al alba, al alba, y al alba, al alba, y al alba, al alba. Muchísimas gracias, gracias. Solo le pido a Dios el león gieco. Solo le pido a Dios que el dolor no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre vacío y solo sin haber hecho lo suficiente. Solo le pido, después de que una garra me arañó esta suerte, yo solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente, que es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Y solo le pido a Dios que el futuro no me sea indiferente. Desahuciado está el que tiene que marchar a vivir una cultura diferente. Muchísimas gracias a todos.